санлай къачурла, абурун арада Туьркиядинбур, Украина, Азербайжан, Урусат. И кьуд уьлкведа. Кьве гада ва 30 йисаралай алатнавай чпин яшар Махачкъаладай къвезва. Инал атана, чна интернетдай тухудай вахтунда абуру залдиз атана ина кӀелзава. Ахпа, ну, муаллимдин патахъай са тӀимил кьван четин хьана, гьа курсар тухудай касар тир акурди, эхир жув филолог ятӀани, языковед туш ман, зун чӀехи пай литература я, лезги литературадай. Ахпа, ну, ам хъувуна хьиз авай материалар вири гъилик авуна, вилик кӀелнавай ктабар эзбер хъувуна мад сеферда чна кӀвалах гъиле кьуна. Чи курсарин кьилин макьсад гьа и атанвай ксариз лезги чӀалан алфавит чирун ва словардихъ галаз кӀвалахиз чирун. Гьабурун арада, атанвайбурун арада хъсан уже сесер акъудиз жезвай аяларни ава. Аялар лагьайла, аяларни ава абурун арада, яш хьанвайбурни ава. Гьатта маса миллетрин векиларни ава. Мисал яз, са урус руш ава, итим лезги тир, вичин, итим лезги хьуниз килигна вичиз лезги чӀал чирзава. Гьахьтинбуруз Тамара муаллимди лагьайвал, и кьияр-кьуяр акъудиз лугьуз четин жезва, кьилди кӀвалахуниз мажбур жезва. Ахпа, ну, чна ама, тарсара тухузвай материал чна алфавитдин бинедаллаз туькӀуьрзава. Мисал яз, кь гьарф физватӀа, кь кхьизвай чна анал слайдда, гьам гьи квекай ибарат, гьикӀ сесерикай кхьинни, ама хъуьтуьлни лишан. Ахпа гьа кьдилай башламиш жезвай са 10-15 гаф гъизва. И къвалагай гьабуру элкъуьрзава урус чӀалаз, гъавурда кьадайвал. Гьабур ахпа чна къведай тарсуна, и тарсуна гамай материал къведай тарсуна чна атанвайбурувай хабар кьазва. Ну, бязи дуьшуьшар жезва, вири 80 касни гьа са тарсуниз хквезвачир, бязи вахтара садбур къвез, садбур хъфиз. Ну, санлай къачурла, чна чи гьисабунрал гьа 80 касдикай и пуд курсан, пуд вацра къене давам хьайи курсара, са 60 касдиз алфавит чир хьана, и словардихъ галаз кӀвалахиз чир хьана. Чна гьам гьахьтин са гъвечӀи гъалибвал яз кьабулна чи, вучиз лагьайтӀа гьабуру чпи гьа атанвай ксари соцсетра кхьизвай комментарияр кӀелайла, чак руьгь акатзава, чаз генани маса проектарни гъиле кьаз кӀанзава. Гьакъикъатдани гьабуруз чӀал чирунин рекьяй ихьтин базовый, эвел ихьтин ам арадал атана гьа ксариз. Ахпа гуьгъуьнлай чаз гьабурун теклифралди, абуру лагьана хьи, чаз алфавит чир хьанва, кьияр-пӀуяр, сивяй акъудиз чир хьанва, чаз лагьана генани дериндай чириз кӀанзава чӀал. Яни чӀалан амай хилер, ну, морфология, фонетика, лексика. Ну, ана пешекар муаллим герекзава. Пешекар муаллимдин суракьда ава чун исятдани, за ихьтин чӀалариз талукь яз кьиле фейи олимпиададални, мярекатрални лагьана, са сятдин къене фикир гал репетиторствода машгъул муаллимри урус чӀалан мисал яз 45 минутда 400 манат, 500 манат къачузва. За даже 800 манат гуда лагьана за са сят къене са тарсуна. Ну, гьелелиг тахьайтӀа муаллим гьатнавач, эгечӀна хьиз, вот гьа алфавит чизвай ксариз, гьамни башламишна, вот, школьный программада гьикӀ къвезвайди ятӀа абур, гьи чӀалан паяр, и до конца тухудайвал. Вот гьахьтин курсар чаз исятда кардик кутаз кӀанзава, гьелелиг муаллимдин суракьда ава. Вучиз ахьтин муаллим авач? Гьахьтин чӀал чирунин къайда чизвач лугьуз авай тушни муаллим, тахьайтӀа маса. Гьа кӀвалахдал машгъул. Гьа кӀвалах ийиз кӀандай муаллимар кьин тир. КӀанивиляй яни, тахьайтӀа чин тийизвайвиляй гьикӀ тарсар гуда? Гила инсанар сад туш хьи, ни алакъа хьана, гила ваха, 409 муаллим ава, им са чӀехи хушун я. Садаз тӀвар кӀватӀ эцигиз кӀанзавач. Ахпа хадабур авач. Инсан са уьлкве къачуда, ну, я зун гьамиша кӀвалахда. Ахпа ихьтин месэла ава, бязи муаллимриз интернетда кӀвалахиз регъуь жезва, четин.